phai tongkha. Oi kormochari rok sai tongkha. Tipra Motha phai tongkha. Oi Bubagrani bisingtwi 2023 Tripura Greater Tipra. Greater Tipraland ni oimung khaijakmani. Oi Tipra Motha long live, long live, long live. Oi Thansa Motha long live, long live. Khub kaham response chwng lukurokni thani mankha. Lukurok jotono Tiprasa thansani bagwi Bubagrani logi rwnani bagwi jotono tini Tiprasarok tini aro chwng nogo nogo thangwi chwng kok tikha, joto borokno Tiprasarok jotono taklai puitu chabai Bubagrano logi rwnani bai joto kha phurjak ebong bwskang chongmario bo Bubagrano kha phurjagwi Tipra Mothano logi rwnani joto thansa borok tongpaio. Tini Greater Tipraland ni awaimungo eba khe tini bo thaio eba bo constituency o khlaijagwi tong. 48 Koromsorani bisingtwi tini Monu sector bisingo tini East Jamisora bisingo Roti Anantopara, Soikutuisa elaka o tini chwng nogo nogo himlaikha, nogo nogo chini tini awaimung chini Greater Tipraland chwng awaimung tini awareness khaijakha. Sir no tei kaisa swngmung paithak. Miya to chwng sio jotono, BJP rokni ADC hapang je rang swbaimani hwnwi deputation eba borokni je miyani laibuma swijak borok je Tripura hasteo Tiprasarok je ADC hapang rang swbaimani hisab riya hwnwi. Jemon ki, BJP khe ekta Debbarma je sai tongo borokno kok sijai tongo, borok je rang swbaimani rang hisab riya hwnwi abono twi tamo sana muchung. BJP mane ekta jumla, kajei borok tabuk bwskango rajnitik dristikonno onnotro bhabe borokni bwkhano seplengnani bagwi borok tini nana rokom kok silchakha Tipra Mothani birudde. Tabuk kok hake ahai khe se abo borok miya kok silchakha Tipra Motha naki hisab rwnani bagwi. Jone jone hisab rwnani bagwi. Amo tei songbidhano kuno raida kwrwi jone jone hisab rwnani bagwi. Tamoni bai tini Tipra Motha hisab rwnani ba. Tipra Motha je kok sarwng thango, ADC je manthai rang, tabuk porjonto 60% rang bung rijakya. Jekhane, sekhane bai khe utilization certificate rwnai ba. Abo khai borokni nirbachon bwskango borokni bwkhano seplengwi tini borokno tini bibranto khainani bagwi rajnoitik ekta sorojontro. Kajei aboni bagwi sadharon borok jonogon, bishesh khe Tiprasarok joto bo selengo BJP ni ei jumla kokno bui tai biswas khailiya. Hambai.